to the Gulf of Mexico, to Lake Charles, Louisiana. Little Bessie girl I once knew, and she told me just to come on by if there's anything that she could do. Up on Cripple Creek, she sends me if I spring a leak. She mends me, I don't have to speak, and she defends me a drunkard stream. Gaur ibili gara egun osue edo, ze Andraonen egunek di apur bat arraurek, baina bueno, egun osue biherrien hortuen, oingo eskerrik aitera, holan dutxatu ostien, ja aldogu arropa guztizek garbitu, eta maleta aiten hasi ze bixer, bagoiez. Moin dugu korrikaia, eta oin, egun osuen zier ikusi zuen ez, dau, egon da karrera bat hemen kanpuen, eta dau janaritxe, horren goiez oin zozer jatera. Eitxas, Good luck had just stung me. To the racetrack I did go. She bet on one horse to win, and I bet on another to show. The odds were in my favor. I had 'em 5-1, and that nag to win came around the track. Sure enough, we had won. Up on Cripple Creek, and she sends me if I spring a leak. She mends me, I don't have to speak. Huiz afaltzera oin, beste, honen Andrian beste nobixo baten etxera. Eta afaltuko dugu pizza. Took up all of my winnings, and I gave my little Bessie half. Cool. And she tore it up and threw it in my face, just for a laugh. Now there's one thing in the whole wide world I sure would like to see. That's when that little love of mine dips a donut in my teeth. Up on Cripple Creek, and she sends me if I spring a leak. And she mends me, I don't have to speak. She defends me a drunkard stream if I ever did see one. Like art? Me and my mate were back at the shack. We had Spike Jones on his horn. Skating. She said I can't take the way he sang, but I love to hear him talk. Now that just gave my heart a throb to the bottom of my feet. Itxas, I swore egin balorazioa. I love you so much. Ez, Engot pierda, señor. gaur. Ez, oza, egin behar dut maleta. Ez, Ez datu tengo, oin. a ber, egon gazela gustora hemen. A ber, bai eta ez. Zeba. Ez, base da desesperante. Osa, benetan da desesperantea, izartu goizean, ez jakin osezeko zen lanean, eta desesperante bai, gero tipa da oso jarta eta prestan da segundu beragaz. Orduen, Bai, nik uste dut bai, nik uste dut berakin ez dakit, azkenan harreman hona eduki dugula eta oso ondo pasatu dugula, baina beran ordute gixe eta beran persimonia gure ordute gixagaz batera ez toie, baina baterez. Orduen hori, altzati goxien da ez jagitxe ez erein, ez nos hasi biherrin ez ezebez, horrek ez dakit, horrek debekatze oskuz gauza asko eitxiaz, ez? Ezin gara joan korrika itxera batzutan, ezin dugu kirolaen, ezin dugu buelta baten modela juen, edo juen edozen lekutara. Baina, bueno, bixer bagoiez, bixer goiez Vermontera, ez dakit oin osagoten. Vermont. Itxas nire juen. Eta goiez doainik, ze honek hemengo txeko handrak erungo gaitu Free! hemengo herri batera, da han hartuko eskue bestiek, eta horrengo eskue berun etxera. Eta inalotara goiez, pizza ganostin ikusi zuen ez, gero gara beste etxe baten, eitzen olako house party bat, horan zuan inguruen edo, eta Jenta oso jarra. oso ondo pasau dugu. Egoen neska bat, super emozionaute Euskaldunen gaintik, eta egon kantatzen baratze bat, eta matalaz talako kantak, eta tipa egoen, bueno, mirestute. Se le salían los ojos de la órbita. No